Inkokheli yeqela leEFF Umnumzana Julius Malema ithi abemi basaphila phantsi kobugxwayiba bentlupheko ngenxa yento athi kukukhula komsantsa wokungalinganwa nodalwa ngoongxowa-nkulu nabo base-nocalu-calulo ngokobuhlanga. Umnumzana Malema ebenika ingxelo kwinkomfa yesibini yonyulo kazwelonke yeEFF ebanjelwe eNazareth eRhawutini. Babalelwa kumawakamane abathunywa abazimase inkomfa yonyulo yeEFF nebanjelwe eNazareth kumazantsi eRhawuti nekulindeleke ukuba bonyule iinkokheli zeli qela ngokuhlwa nje. Iqela leEFF liqela lesithathu elikhulu kweli yaye libonakalise ukukhula nangakumbi kunyulo oludlulileyo likazwelonke nalapho lafumana u-10% wevoti. Umnumzana Malema uthunge injobe ebandla ke kwingxelo yakhe wafunga wamuncintupha esithi soze asonge izandla abukele abemi beli beqhubeka bengamaxhoba obuhlwempu nentlupheko. There is no white person coming to invest in your business. There is no white person coming to save you and poverty and disease. Black people, we only have ourselves. Lo kaMalema utyatyadule dandalazisa umbono weqela lakhe wokuba eli libe norhulumente oza kukhokela ngemigaqo-nkqubo yobusoshiyali. Kodwa uthi oko akuthethi ukuba iqela lakhe lichasene nentando yesininzi nokukhusela amalungelo oluntu. For the dismantling of capitalism as the whole world does, but we also know that the world, even socialists of Europe and Chinese descent, struggle with a deep-seated hatred against African people. Ukanti abagqatswa kulindeleke ukuba bonyule iinkokheli zabo ezintsha zeliqela ngokuhlwa nje.